Brave monde, j'avais envie de vous parler de quelque chose, mais finalement, je crois que je vais vous parler de rien. Cossí ? Bah ouais, le rien, c'est presque aussi intéressant que le tout. Et d'ailleurs, on a plein de mots pour parler de tout et de rien. Par exemple, en occitan de Languedoc, le mot quelque chose, ça se dit quicòm. C'est un mot assez amusant qu'on retrouve par exemple en catalan sous la forme quelcom. Mais à Nice, là d'où je viens, quelque chose, ça se dit quauquarren, littéralement quelque rien. Beaucoup, d'ailleurs, ça se dit fòrça. E i a fòrça biaisses de zo dire. Par exemple, on peut dire plan, comme dans mercés plan, merci beaucoup. Mais on entend aussi tot plen, qui fait penser à tout plein, et également bèlcòp, qu'on utilise plutôt du côté du Limousin et de l'Auvergne. On peut aussi dire bravament, e es bravament comòde per diversificar lo vocabulari, parce qu'il faut être brave pour affronter le rien, la solitude, la solesa. Affronter le rien, c'est décider de braver le néant, lo non-res, littéralement le non-rien, donc peut-être le tout.